Komme mer dann zu engem ekologeschen Thema, der Natur. Dass zu Lëtzebuerg d'Natur staark strapazéiert, ageengt an ëmmer méi zoubetonéiert gëtt, ass kee Geheimnis. Eisen Natur an Ökospezialist Jeannot Weber huet sech dofir op d'Sich no intakte Plaze gemat an huet dës op der Heed fonnt. Enn Summer, Ufank Hierscht fänkt d'Heed u mat bléien. Et ass vir allem d'Besenheide, d'Calluna vulgaris, e Strauch deen bis 40 Joer al ka ginn a mat klenge Bléie mat engem rosaen Teppech e wäertvolle Liewensraum ubitt. D'Heed ass bei eis eng al, vu Mënschenhand erschafe Kulturlandschaft. Am 18. Joerhonnert hate mer esou eng 30.000 Hektar Heed nach zu Lëtzebuerg. An der Gemeng Kielen fënnt een haut nach zwou esou Heedlandschaften, eemol d'Telpeschholz bei Nouspelt-Dondel. D'Telpeschholz ass eent vun den éischten Naturschutzgebidder vu Lëtzebuerg. Laanscht déi Heedlandschaft um Rand vum Äischdall féiert den Autopédestre vun Nouspelt derlaanscht. Um Rand vun dëser Heedlandschaft Telpeschholz weisen Ausgruewunge vu merowingesch Grafhiwwelen aus dem siwente Joerhonnert, datt et hei scho laang mënschlech Aktivitéite gi sinn. Och bei Keespelt-Dondel matten am Bësch ass schonns 1995 vum Naturschutzsyndikat Sicona ugefaange ginn, op der Plaz Heedchen eng weider Heedlandschaft ze renaturéieren. Nach just e puer Reschter Heed woren deemools hei nach verbliwwen an déi ursprénglech Natur, de Bësch, wor derbäi erëm sech säi Liewensraum zeréck ze huelen. 2006 ass d'Heedche vergréissert ginn an haut féiert och do e flotte Wanderwee mat Informatiounspannoen derlaanscht. Telpeschholz wéi Heedche sinn Deel vum Natura 2000 Schutzgebitt vum Äisch a Mamerdall. Heedlandschafte si Landschafte mat enger grousser Biodiversitéit. Eng Rei Spezialisten ënner der Flora a Fauna hunn do e Liewensraum, dorënner besonnesch vill Heesprénger. Spannen an natierlech d'Beien. Heed ass bei eis duerch eng intensiv Notzung vum Bësch op sauerem Buedem entstanen. Mol woren et Leit, déi deemools am Bësch gelieft hunn, zum Beispill fir Kuel hierzestellen a fir ze iwwerliewen, alles wat se am Bësch fonnt hunn, genotzt hunn an domat hu se de Bësch ausgeraumt an Heed ass entstanen. Dacks ass och de Buedem ofgedroe ginn, dat heescht geplackt ginn, fir dëst Material praktesch als Dünger ze notzen. Dëse Buedem wor besonnesch bei more Biedem, wéi um Sandsteel um Äischdall, als Dünger néideg an eng Méiglechkeet e bësschen Landwirtschaft ze bedreiwen. Heed ass e wichtege Liewensraum, eng al Kulturlandschaft an e wichtegt Kulturgut. Eng Heed hierzestellen oder ze erhalen, bedeit ower e gewaltegen Agrëff an d'Natur, meeschtens an de Bësch. Dofir ass d'Heed och eppes, wat een haut muss virsichteg a kritesch betruechten, an Zäiten, wou de Bësch Problemer huet an och eng wichteg Roll bei der Klimakris spillt. Heed bedeit méi Biodiversitéit an e grousse Bäitrag zum Erhale vu raren Aarten. Heed bedeit ower och manner CO2 späicheren an e permanenten Agrëff géint de Bësch. Nieft dësen Heedlandschaften an der Gemeng Kielen sinn zur Zäit eng Rei weider esou Heed-Naturschutzprojeten zu Lëtzebuerg am Entstoen, esou am Agank vum Äischdall bei Äischen, beim Naturschutzgebitt Schwaarzenhaff, Jongebësch. Hei ass et e Projet als Kompensatioun vun enger Naturzerstéierung op enger anerer Plaz. Och matten am Bësch tëschent Schweech an Iener an der Gemeng Biekerech e weideren Heed-Projet am Entstoen. Alles Projeten matten am Bësch an dës Projeten brauchen nach vill Zäit, Suen an Agrëffer bis op deene Plazen eng Heed. zum Bléie kënnt.